Mukurukeyo omu burango obwo. Yes. Mukurukeyo omu buhuumuro obwo kandi twagaruka twagaruka n'amakuru agandi. Niinyenda kwongyera kubahamiza mbu this program nesponsoringwa aba Bolts and Bolts aha Garage Street ahu waanoyenda kumarayo omuhanda kuhika aha Central Market. Mazima. So aba nibadiiringa n'ebintu ebya bolts, enati, eboloti, eminyororo byona ebyo. Eby'okukingisa. So nyine aha enamba yaabo iwe wakuba enda yabeetaaga noobaasa kubateerera ahari 071 31 22 25. Nimbaasa kugikugarukiramu omu rurimi orundi you know. Many people nibabaasa obutakyenga Runyankore. Nibabaasa People obutakyenga outside there, Orunyankore. We have different languages out. Yeah. So it is 0701 Okay. 31 Okay. 22 Yep. 25. Okay. Abo n'aba bolts and bolts. Nikyo ekyo munywani wangye nyine kubaasa kandi abandi abariteekamu akasente ni banywani baitu aba Rock Wafe aka buzimazima Rock Wafe ah, Company Limited nibashangwa aha High Street Mbarara. Ah, kandi niinyenda kukumanyisa Ngu ku okwenda kubahikirira omu bikwataine n'okwenda nk'eitaka omuri Mbarara, noonda nk'enju aha High Street y'okugura, noonda emotoka y'okugura, noonda kupima eitaka ryawe, kusaveyinga eitaka ryawe, you can as well call them on 0714 125 and of course 464. Bateerere ahari 07 14 125 464. Abo ni bagyenzi baitu aba Rock Wafe Company Limited. Nenda kukumanyisa kandi mukurikire omu kahuumuro mwebare kureeba Apex TV kandi it is the best online channel ya soon coming on your decoders. Of course my name is Easyman Adams Dibares alongside Tina. Brenny. Yes, niinyenda kukumanyisa ngu twine amahurire gari kwosya kuruga omu Ministry of Education kandi nibakugira ngu Ministry of Education kandi appeals to schools wait for Reopening guideline please mutakapapa there are some schools agatandikire kupapa okwenda kwigura gona gari kose gafiire omu week so Janet owekitinisa Janet Kataaha minister wa education nagira ngu mweyetware mugire obuza hamwe Mukwate mukakye. mutakaba nkaba boda bariyo nibaheeka abantu. Nomanya aba boda boda batakazeho. Nabona aba boda mwena ahu barabarabukireho nk'oku omu ghetto. Aba boda mweyigwire batakabigwire. Tibakwenda kugumisiriza. So please Minister of Education nashaba ngu abashomero mbe mugumisiriize kandi buzimazima Minister of Education and Sports Janet Museveni we nakugira ngu kandi Education and Sports has advised the administrators of schools and other national institutions. Ningira nimureeba ekishushani kiri hanu ya aha TV gagadde egyo ya Apex TV ka buzimazima oku muhurira niwe ogwe abaire na addressinga eihanga arikwenda ku buzimazima kubamanyisa ngu mwetware mutakaba nk'aba boda boda abarikuheeka abasaabaze abatagizire bugumisiriza. Is it true ngu aba boda nimwenda kufa? Ahabw'okuba waaba oraaheeke toriza Tihaine kumanya. akwenda kufa kwonka we naakugira ati sisita, sisita tugyende. Aro. Ati nkuhitsye aho amiina tinyine Ekya rukumi ninkunagaho hariya. Nkuzibire rukumi. Ok you watching Apex TV ndenda kukumanyisa ngu twaba tukwiniire kimwe ebiro aha kubanza kandi nyenda kukumanyisa ngu kandi ninza kusiima banywani baitu abarikwenda kukoragana naitwe kandi buzimazima banywani baitu aba So Much Collections abeehiire bakagira ngu ninza kuguma ninjweka abaheereza ba TV egi eya Apex TV kandi kugira ngu babonere. Babe so smart, so much, so, so, so much collections. Mwebare, mwebare abatahunga, mwebare na rukundo egyo kandi nibashanga omu kijungo baine enkaito, baine ebirahure, baine ebiso, amasaati, baine empare, baine mbwenu baana aba so much collections muri abantu b'amaani Ni munonga. so much nk'oku waakigamba. Eh, so nyenda kubaasa munywani wange ni so much, so much collections. So nyenda kubaasa munywani wangye eki oine kukora you, you can as well find us on WhatsApp, Twitter, Instagram. Kandi egyo ni Apex TV and on Facebook you can like our page, official page. Hari eki Don't bareeta forget official to page. like. And if you become one of our fans, ka badge noza kuba nokehangura orikugira oti ta you're one of our best fans. Baroza kurora ka badge kakora ki kakwizira. You subscribe, you like and share. You like, you like and share. Ebintu nk'ebyo niyo egyo Apex TV buri w'okubanza ndabakwiniire kimwe. Kandi buzima buzima nyowe na munywani wangye Tina Brony one of the African beauty nabakwiniire kimwe hanuya. Ka kana sweater from Ishingyiro ahu enjara yatiire Kwonka kakaturukayo nokunda kaizire aha kugamba boda. Isingiro n'enjara It is torikugambaho gye. it is fine mukarya amayuni mwateeka n'ekutiya omu sofiriya but ku That's nature kwonka Mukama akabiturabyamu byona. Eh, We kwonka are now waaraho fine. okasigaza akabiro akato kuraba n'eshaara za Mukama. Aha, n'ekyo guma Amaani ga okireebeho. Mukama ku baana. Anyway, kwonka bantu mwe nyine kubaasa kukwakwa nonda kuranga naitwe aha buzimazima Apex TV nitushangwa aha High Street omuri Mbarara aho kandi buzimazima omu kizimbe eki barikweta Rue Complex. Waaruga nk'aho aha UBA Bank iwe Ogambire owa motoka oraabe akuresigye oti, Niiwe Nteeka owa aha. boda. Oine akarango koona aku orikwenda kuranga omu puroguraamu egi ei barikweta Weekly Review aha Buzimazima Tuhikirire nainga shi omu puroguraamu zoona. Please come find us at Rail Complex Mbarara High Street obaase kugira buza. Kandi buzimazima oku waganira naitwe. And of course nyenda kumanyisa you can as well find us on Facebook, like our page, noza kuba noreeba enamba zaitu z'esimu kandi you can as well find us on YouTube obaase ku watchinga munonga munonga haza omare edakiika nka itaano obaase kureba amahuriro gasye aha mukugiro, then of course like it. Subscribe then of course share share the story share the link okugira ngu abantu banywani bawe babase kumanya ngu egi TV eizire neyotsya neyotsya And of course neyotsya it is hot. Oineyo akatakweba? Neyotsya neyotsya so omurundi nk'orugambo Yes. our artist hitmaker omuliro Eha. Guwulira muri Omuriro. gundi bubi. Omuriro. So, Nina Neza. Rose, Nina Nyabo Rose, wakiteera. Nina Rose, Nina Rose. Imwe abariyo mubareeta orugambo musimanye Nina Rose is pregnant. Eh. My people mube muhumwire. Agiihire bu ninga atagiine? No, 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 no. Aho tinkumanya. So bariyo nibagira mbu Nina Rose is pregnant. Okay. This lady, this lady. Kwonka hitmaker. n'amazima of course obwo ari omukazi Of course, tituramuhakanire buri munonga. mukazi nitumumanyira aha kuzaara. Ninohakanira Naakweshengyeza ati, Nohakanda amaguru gaawe. Amaguru agangye nigo nkuhakaniza Abaana kwonka nibarya ebintu byabo. Nina Rose we natworeka mbu she's not and you people who are saying that she's a drug addict we natworeka mbu she's not ebi mukumugamba byona they are not true be patient if she becomes pregnant naza kubamanyisa you have fans who want to know. Yenda kuzaara naza kututeerera esimu ati ekiro ninza kubyama. Yenda kuzaara naza kutupositingira naza kutupositingira just as they always do but right now she's not pregnant be calm be strong Yes. yeah she's there. Ah, nibyo ebyo munywani wangye nyenda kubaasa kandi zaza turikumariirira program bagira ngu nowahinga aho orobya gaba gayinuka kandi ninkwijutsya ngu naaba omu ngaro buri kaire omu nyambaro. Nowaaba otakusherura nawe. Watandika ezo fumu zirikwenda kwija kureeta problem. Now nenda kubamanyisa ngu naaba omu ngaro buri kaire. Bantu mwe nabeshengyereza mbugaine hariyo omukazi aha hoteri, hoteri emwe ziri aho omuri Mbarara abe naza kurya akatogo k'ebihimba n'ebijamba hati yayebwa kunaaba omu ngaro. Wa mwana Sonia yamugira ati naaba, yayanga kunaaba. Yamugira ati naaba, yayanga kunaaba. Nabeshengyereza abakazi mwe mugyezeho kunaaba. Ahabw'enki abakazi nimutiina amaizi? Ati nyowe nigafuka, nyowe, no me I can't, I Manya can't wash nkangambire my omukazi hands. Eh. noba orugire omu kweyarabisaho akashita kawe Yes. oyerabizeho ka bebi njuya Aha, kawe ka baby Hati ndunya. waza kunaba waba otatambwire nako kandi oshanga wasiiba otebize but that's not the case. Yeah, so mugyezeho kunaaba Okunaaba omu ngaro. n'okwerinda. Mujware masiki aha maisho. Otakaayirira mugyenzi waawe mita Don't zirikuhika touch your ina. eye, Yes. don't touch your face, Do not touch your eyes, your nose, your mouth. Waaba noorya obaase kuriisa fork. Egyo ti problem. Aho nookwataho. Hey. Kwonka like when you are there wabuga n'omuntu wamuramutsya wakwata aha rwigi, wakwata aha simu yaawe. Don't go on toucha touching, toucha touching. Okay. It's my baby Apex TV. Of course, for now, turaza kuba tubarekaho. Kandi Mukama abarinde. Let's meet next week. Kandi buzimazima mutakaruga aha kyoma. Keep watching Apex TV. Turabakunda, Turabakunda turabakundira cyane. Kandi kimwe. buzimazima mweyongyere kureeba Apex TV.